Teacher Dave. Kumusta mga bata? Magtunta sa litra U. Yang tingog U. Litrang U. Tingog U. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa tingog U. Ulo. Upo. Ulan. Unlan. Mga buluhaton, ilha ang ngalan sa mga hulagway, ug ikahon ang naay tingog nga U. Sunod, markahi og X ang mga litra nga anaay tingog nga U. Sunod mga bata, ilha ang ngalan sa mga hulagway. Unsa ang sinugdanang tingog niini? Markahi og check ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga U. Sunod, lingini ang sinugdanang litra sa kada hulagway. Hali mga bata, magbasa na ta. S. U. Su. U. Ub. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Bu. Su.
Mo. Ub. Mga pulong. Ubo. Mubo. Bo-bo. Usab. Ubos. Busa. Pulungan or phrase. Naa sa ubos. Mubo ni. Hugpulong or sentence. Si Uma naa sa ubos. Karon, na ako'y story sa inyo ha. Ang atong story, ang usa ni Uma. Si Uma, ana ay mubo nga usa. Busa ana kini sa ubos sa lamisa. Giamo mapag-ayo ni Uma ang usa. Mga pangutana, kinsa ang ana ay usa? Unsa nga klase ang usa ni Uma? Asa makita ang usa? Nganong wala giubo ang usa? Kung ikaw si Uma, imo ba alimahan ang usa? Ngano man? Sunod mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang U. Ipadayon ang pagsulat sa litrang U sa linya. Daghang salamat! Bye-bye!